Esselâmu aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün dekabrniñ 27-si, cumaaqşamı künü. Kyivde Rusiye elçiligi ögünde faaller işğal etilgen Qırımda insan qaçıruvlarını taqiq etmege talap ettiler. O yerde er ay keçirilgen endi otuzıncı olğan Ervin qayda aktsiyası keçirildi. 2016 senesi mayısta Bağçasarayda kimligi belli olmağan adamlar Dünya qırımtatar kongressi icra komitetiniñ azası Ervin İbragimovnı qaçırğan edi. O vaqıtta berli onıñ ayatı aqqında bir şey belli degil. Faallerniñ malümatına köre, Rusiye Qırımnı işğal etken soñ 40 adam ğayıp oldı, olardan altısı ölü tapıldı. Podvodâ itogi uhodâşçego goda. Soñuna keleyatqan yılnıñ yeküni çekerek, eñ fenası Qırımnıñ ilhaqı devam etkenidir. Siyasiy mabüslerniñ sayısı ep arta. Daa 24 deñizci bu cedvelge qoşuldı. Olar esir arbiyler. Pozitiv, bu dünya Ukrainağa qol tutqanıdır. Yañı silâlanuv, sovet adetlerinden çıquv, ordularnıñ yañı standartlarğa köre idare etilüvi. Bu sene Ukraina Silâlı quvetleri arbiylerni Ğarp ortaqlarına yaqınlaştırğan islâatlarını devam etti. 2018 senesi devamında nasıl etip deñişti ukrain ordusı mühbirimizniñ levhasında. Viyska, rivnâys! Strunko! Yañı ordunıñ yürüşi Mustaqillik kününe bağışlanğan arbiy parad bütün dünyağa yañı ukrain ordusınıñ kösterdi. Slava Ukraini! Sovetler vaqtından qalğan Zdraviye jelayu yerine Slava Ukraini, yañı arbiy urba, beretler tüsü, yeñilik işaretleri ve bölüklerniñ şerefli adlavı, episi bu ukrain askerlerine 2018 senesi berildi. Sovetler Birligi ananelerinden vazgeçüv ve ğarp arbiy standartlarğa keçüv arbiy urbalarnıñ prioritetidir. Ukrainskaya armiya. Ukrain ordusı özüni sovet ordusınen bağlamamaq kerek, çünki bu yipnen biz özümizni öz duşmanımıznen bağlaymız. Sovetler vaqtından qalğan silâ ve teçhizatlarnı Ukraina faal tarzda yañarta. Ordu zemaneviy talaplarğa köre yapılğan tanklar ile temin etile. İ zaşçita stoit novaya. Mında er şey yañı, zırhı yañı, yañı nişanı, navigatsiya aletleri, radiostantsiyası, GPS er yıldan mükemmelleşe, eyilişe. Zemaneviy silâlanuv arasında olğan tanklarğa qarşı kompleksler, mina topları, zırh maşinalar arbiylerge devlet ve şahsiy şirketler tarafından berile. Vzâtı na voorujeniye novıye obraztsı orujiya. Beş-on yıldan soñ norma olacaq silâ nümüneleri silâlandıruvğa alına, birinci sırada Neptun raketası, Bogdan topu ve oña oşağan şeyler aqqında aytam. Eki kontrbatarey stantsiya Amerika Birleşken Devletleri tarafından berildi. Olar bir qaç saniye içinde duşmannıñ artilleriyası bulunğan yerni köstere bile. Bundan ğayrı, Amerika Javelin komplekslerini de berdi. Olarnıñ 30 cihazları ve 200 raketası anbarlarda saqlı tura. Olar Rusiye ordusı ücüm etken taqdirde qullanılacaq. Göñülli Vitaliy Daynega qayd etkenine köre, adam küçü de quvetleşti. Ordu erkânında zemaneviyce tüşüngen ve memleket Rusiye ile cenk alıp barğanını añlağan adamlar sayısı arta. Kak na râdovom urovne, tak i na ofitserskom. Em adiy, em ofitser terkibi seviyesinde çoqusı adamlar aman-aman beş yıl cenkten soñ qayttılar. Bundan da ğayrı, generallıq yaşara. Daa yaş olğan, cenkni komutan olaraq keçken balalar, şimdi general unvanını aldılar. Donbassta cenkleşken ukrain askerleri çetel ortaqlarınen öz tecribesinen paylaşa. Ukrainada bir qaç idman missiyalar çalışmağa devam ete. Voyna. NATO ortaqlarımıznıñ meraqı, bu güzel azırlğan ve bütün ücüm aletler saibi olğan duşmanğa qarşı cenktir, ve olar büyük meraqnen bu malümatnı qabul eteler. Cinsiyet meselesinde de Ukraina NATO standartlarına yaqınlaştı. Parlament arbiy hızmette olğan qadınlar ve erkeklerni aq-uquqlarını teñ etti. Ukraina ordusında ilk qadın general peyda oldı. Arbiyler içün daa bir yañılıq, aşaytnıñ yañı standartları oldı. Bizde büyük çeşitlikten aş pişirmek çaremiz bar. Eski sistemağa köre, pek balaban farqı bar. Bu kerçekten lezetli. Mümkün yahşı aşlar pişirmege ve çoq çeşit yemekler. Cebedeki askerlerni de yahşı aşatalar, cedvelde et, şıra, meyva, süt mahsulatları bar. Bananı, apelsinı, kivi, limonı. Banan, apelsin, kivi, limon. Balıq bar? E, etniñ dört çeşiti. Eger evel 24 türlü at bar edi, şimdi ise 80-90. Bugünde Ukraina ordusı artıq beş yıl evelsi olğan ordu degil, o, faal tarzda memleketni mudafaa ete ve ögünde olğan esas vazifege azırlıq köre, Ukraina topraqlarını Rusiye işğalcilerinden azat etmek. İgor Modelân, İmran Üseinov, UATV. 2018 yılınıñ meşur adamı böyle unvan Lugansk vilâyetindeki tuvğan Svatovo şeerinde Yevgeniy Semidotskiyge berildi. Bu noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında Rusiye esirge alğan 24 deñizcilerden birisidir. Rey berüv esnası yerli internet saytta keçirildi. Devamlığı sekiz kün oldı. İştirakçi on bir edi. Eñ çoq rey Yevgeniy Semidotskiyge berildi. Ми дуже раді, що Oña tek Svatovo şeeriniñ sakinleri degil de, amma Ukrainanıñ diger şeerlerinden de adamlar rey berdi. Şunıñ içün pek quvanamız. Episi olıp 1127 rey oldı. Bu eñ yüksek köstergiç ve, elbette, böyle köstergiçnen birden birinci yer qazandı. Ми голосували за нього і дуже нам Biz oña rey berdik ve böyle kibi insan ğalip olğanını pek istedimiz. O, aqiqiy vatanperver gençlerimiz içün pek yahşı nümünedir. Onıñ içün oña rey berdik ve, menimce, bu doğru edi. Siyasiy mabüs Vladimir Dudkada insult ola bile. Bu aqta UATVge onıñ oğlusı İlya Kavernikov aytıp berdi. Ukraina işğal etilgen Qırım taqiqat tevqifhanesinde tutula. İlk babasını ziyaret etti ve oña ilâclarını berdi. Amma olarnıñ faydası olacaqmı, yoqmı belli degil. Onıñ sözlerine köre, babasına tibbiy yardım kösterilmey ve tedaviylev yazıp berilmey. Ukraina ombudsmeni Lüdmila Denisova rus zenaatdaşı Tatyana Moskalkovağa siyasiy mabüske acele tibbiy yardım köstermek ricasınen muracaat endi yapqan eken. Vladimir Dudka 2016 senesi Rusiye qanun qoruyıcı organları tarafından tutıp alındı, o, ilhaq etilgen Qırımda diversiya azırlağanında qabaatlanıla. У него давление, говорит. Onda qan basımı, dey ki, daima bunı duya eken, amma soñki üç ay içinde qan basımı tek üç ya da eki kere ölçegenler. Ve o vaqıt qan basımı öz 55 yüzge edi. Gipertoniya krizisi ola bile. Babamnıñ yaşında ilâcsız mümkün degil. Onı tedaviylemeyler, alâ da çoqtan yazılıp berilgen ilâclarnı içe. Rusiye vatandaşlarına Ukrainağa kirmege sıñırlanma alıp taşlanmadı. Bu 16-dan 60 yaşına qadar erkek Rusiye Federatsiyası vatandaşlarına ait. Qarar Ukraina Milliy telükesizlik ve mudafaa şurasınıñ toplaşuvında qabul etildi. Bir ay devam etken cenk vaziyeti vaqtında Rusiyeniñ bir buçuq biñden ziyade vatandaşı memleketke alınmadı, haber ete İçki işler nazirligi. Ukrainanıñ on vilâyetinde ilân etilgen cenk vaziyeti 30 kün devam etti, noyabrniñ 26-sından dekabrniñ 26-sına qadar. İlhaq etilgen Qırım yalılarında Rusiye Amerika Birleşken Devletleriniñ hafiyelik etken uçağını yaqaladı. Bu aqta uçaqlarnıñ uçuşını közetken Aircraft Spots servisi haber ete. Birleşken Devletleriniñ Arbiy ava quvetleriniñ Boeing uçağı saba Krit yunan adasından uçtı ve Qara deñiz akvatoriyasına keldi. Biraz soñra servis uçaq areketini devam etkenini bildirdi. Amerika Birleşken Devletleri işğal etilgen yarımada Keriç boğazı ve Qara deñiz yalısı yanında muntazam sürette radioelektron hafiyelik keçire. Şu cümleden strategik pilotsız uçaqlar uçurıla, olarnıñ yardımı ile malümat toplanıla. İsrail parlamenti dağıtıldı, qararğa 120 mebüsten 102 qol tuttı. Sebep, ortodoksal yeudilerniñ memleket ordusına celp etüv qanun leyhası etrafında añlaşılmazlıqlar. Bu vaqıttan başlap ükümetniñ memuriyetini tayin etmege aqqı yoq, yanvarniñ ekisinden ise saylav aldı tatillerge çıqalar. İsrailniñ kütleviy haber vastalarınıñ malümatına köre, bu parlament eñ turğun oldı, o qararnen dört yıl çalıştı, vaqıtından evel saylavlar aprelniñ doquzında keçirilecek. Atinada Aziz Dionisiy keşişhanesi yanında patlav sebebinden eki adam yaralandı, qanun bular qanun qoruyıcı ve keşişhane hadimi. Bu aqta polis hadim haber ete. Yerli haber vastalarınıñ malümatına köre, patlayıcı madde madeniy qutuda edi ve öz qolunen yapılğan. Keşişhane yanındaki etrafnı polis sarıp aldı, anda ekimler de nevbet ete. İç bir terrorcı teşkilât özüne mesüliyetni almadı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV noqta UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!